Helo, a chroeso I Gareth. Mae fi Gareth. Treat I chi heddiw ac I fi. Dwi'n cael cwmni hwntw o Dde Cymru. A mae'n dipyn o byrd. Rwy'ch croeso fawr I Sian Beca. Ti di fewn trwy drws? Trwy drws? Mae'n ddechrau hwnna eto, ia? Oh, sorry. Okay, sorry. Rwch groeso mawr I Sian Beca! Ti fewn? Clap mawr, mwy o claps. Haia Sian, ti'n iawn? Hiya, Gareth. Swsh? Ti'n iawn, siwgwlwmp? Ydw, good diolch. Ti'n okay? Wel, dwi'n llawn anwyd. Oh, na, fi'n rhaid Dipyn o ti. monkey flu. Sorry, dwi'n sylwi heb di goi sws I chdi No, gwiri. fi'n gwybod, gobeithio ddim cael anwyd na. Mae'n effernol, contagious. Reit, Sian, ti'n actores ofnadwy? Sorry, ti Sian yma. Ti'n actores ofnadwy o versatile, yn dweud Sian? Ydw, fi'n gobeithio mel bo fi. Achos dwi wedi sylwi de, yn rownd a rownd, ti efo gwallt curly, ac yn deian o loli a'r ciw, ti efo gwallt straight. Cywir. Felly di siarad ni drwg peth? Be di proses chdi fel actores? Be, o sythi'n wallt? Ie, cyrglas ta straighteners. Ddim angen I fi ddefnyddio cyrles, achos mae'n wallt i'n gyrlio gan naturiol. Naturel, Ie. Sian Beca. Felly di eglur o'r concept deian o loli i'r gwylwyr, achos mae'n eitha cymleth, yndi? Wel, fi yw'r fam, a mae yna efeilliaid, Deian, a Loli, a maen nhw'n gallu gwneud hyd a lledrith, a maen nhw'n gallu gwneud ribyti rew a rhewi mam a dad. Yn deian o loli, dwi'n sylwi bod ti'n treulio lot o amser wedi hechewi. Ydy'r blynyddoedd ti wedi treulio rownd a rownd wedi helpu chdi fod mor wooden? Ydw, fi wedi bod ar rownd ers I mi raddio yn Coleg y Drindod, sy'n bellach tua... Mae efeilliad yn creepy, yndi? Pwy, Deian a Loli? Wel, just efeilliad in general. Ti wedi gweld Shining? Do. Here's Johnny! Yndi, mae hwnna bach yn creepy. Red gum! Red gum! Sorry, dwi'n anwyd. Siarad am y Shining, dwi'n dall bod ti hefyd yn ei mobile vintage afternoon tea. Be dio? Wel, mae gen I busnes o'r enw Siwgr Lwmp, a fyddai'n mynd o gwmpas efo llestri vintage. Mae'n swnio fatha Meals on Wheels I hipsters. Ie. Be ti'n neud? Just mynd I tai pobl efo flask a swy sgol? Mae'r cwsmer yn Fe gofio... rhaid I ni stopio siarad am hynna, sorry. Yn I just gorffen yn gwic, achos O, mae busnes hynna, fi da yw. ni'n gael advertisio. Mae deryn bach wedi deitha fi bod hi'n bwrw glaw ac dwi'n o prodas chdi. Na ddim fwrw glaw tyma bach, ond ddim braf ar y cyfan, ond erbyn ar ôl y briodas na fi. Classic Sian Beca. Ti di bod trwy lot o cast rownd a rownd, do? Romantically speaking. Wyn, Vince, Duff, Jim, Islwyn, Uncle Arthur, Matthew, Glenda. Be di enw Cymega chdi? Catherine. Catherine. O, mae Catherine yn mae'n byrd yndi? Ti di meddwl wneud actor gwir? Wel, ddim yn gwybod. Hinterland neu 35 diwrnod neu beth? Maen nhw wastad yn chwilio am corpses. Wel, maen nhw wedi ffonio sawl gwaith, ond fi bod brysur yn neud rownd a rownd, so a Siwgr Lwmp a Deian a Loli, so sgynna i'n lot o amser I neud rheina. Dwi wedi gwneud dipyn o actor fy hun. Do? Be ti di neud? Ond ia, Hinterland. Oh, no way. Ie, fel background artist. Oh, bryl. O'n i yn y stesion yn y cop shop. Nes I sgwennu lein bach I fi hyn. Chydig o improv. O, be oedd y lein? O, o'n i'n y cefn, ia, yn cock shop bod yn brysur. So o'n i fel hyn, cerid a heibio'r shot. A wedyn nes I fynd, Yo, Richard Harrington! A hwnna oedd lein fi. Nethon nhw cadw hwnna fewn, neu nethon nhw... Dwi'n mynd siŵr I ddweud y gwir. Ar ôl 60 nath fi a Richard Harrington improvisio fight scene bach. Oh, no way. Lle nath o punch fi trwy gwaith, wedyn drop kick fi trwy ffenast. Oh, no. O'n i'n meddwl bod y lein o'n eisiau improvisio eitha realistig hefyd. Oedd. Achos ti'n mynd I gerdded trwy police station a Aberystwyth, gweld Richard Harrington a dim deud yn byd. Gwir. Diolch, Sian. Diolch I ti. A diolch yn fod yn glen efo fi. Sorry, dwi'n seriously sal. Sos? Na I just good llaw ti, ie? Ti eisiau cwtch? Sian Beca! Diolch yn fawr, drws yma.
Diolch. Diolch i chdi. Gyd i fynd on. Ta, Gareth. Ta, Sian. Seriously, Sal.